Hnub no cov me nyuam yuav mus xaus tshooj na, ces peb mus yuav ib tug nyuj coj los tua rau lawv lub rooj tshooj no. Peb nyuam qhuav los txog no na. Tus nyuj no na. Tsov ruam, ua koj tus sai mas tsov ruam. Peb yam nyuaj li. Yog no mas tus no mej teb chaws Amelikas, pes tsawg no tab peb tias 14,000. Mus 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 mus, mus los mus los. Los lauj. Nyuj na koj tas li a. Ua li kuv zoo ntseeg tias Nyob zoo na, hnub no ces peb nyuam qhuav tua nyuj xwb ces nyob kis peb mam mus xaus tshooj na. Ces nyob kis ces peb mus xaus tshooj no ces nyob kis kuv li qhia ib qho rau peb sawv daws pum, sawv daws rau peb noj nqaij nyuj na yom. Ua zoo na. Tus muaj tus nyuag tus lam pam nqab xwb.